A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah ala ni'amillah wa syukurillah wassalatu wassalamu ala sayyidina bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'du. Yang terhormat para bapak, ibu, hadirin hadirat sekalian yang berbahagia. Pada hari ini alhamdulillah acara yang baik ini Umi mau membicarakan atau mengadakan tema, yaitu judulnya yaitu wanita mencari jodoh dan pria mencari jodoh. Jadi jangan sembarangan kalau mau nyari jodoh. Ya, nah pilih. Berapa milihnya kita seorang wanita? Yaitu 4. Yang pertama cari jodoh yang ganteng, yang enak dibawa. Yang kedua yang kokai, ya, duren cari, udah keren. Nah karena yang ketiga ini sulit, babat, bibit, bobot, atau keturunannya gitu. Seperti cari mertua kan ibu ustazah gitu ya. Ya cari mertua juga ustadz, hazi gitu kan enak ya. Itu yang ketiga. Gitu. Tapi enggak ada, saya pilih yang keempat aja deh, yang ketiga mah bodo amat deh. Yang keempat aja deh, lidiniha pa alaihi zadidin. Yang penting saya dapat yang agamanya mantep aja, seorang suami pendamping saya. Insya Allah kalau saya dapat suami dia berilmu beriman, nanti yang ketiga ngikutin tuh yang tadi ganteng jadi yang jelek jadi ganteng, ya, yang miskin jadi kaya, gitu. Ya babat bibit mah bisa diatur dah, nggak mungkin saya dapat yang penuh 4-4-nya. Begitu ceritanya. Mungkin itu aja yang dapat saya sampaikan ya. Iya, makasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gimana ya rumah Bu Ustazah yang soal jodoh itu? Jalanan tinggi amat ya, gua sampai ngap-ngapan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siapa ya? Ada ibu saja, Pak. Ada apa ya nanya ada gua ya? Kenalin nih Roy, juragan jengkol. Nggak pakai I, pakai Y, dari Kampung Pitara. Juragan jengkol, pantas gua jengkol. Biar bau juga saya mah banyak yang mau. Ayo kenalan dulu kita. Saya Pak Jaron, kakaknya Ustazah. Silakan duduk, saya panggil adik saya. Gede juga nih rumah Bu Ustazah. Nggak salah gua kalau milih dia ini. Pas bener nih, gua nikahin, gua jual rumahnya, gua jual tanahnya, gua tinggalin. Kayak gua kawin sama perawan. Siapa ya? Saya kagak kenal. Halo Bu Ustazah, saya Roy, juragan jengkol dari Kampung Pitara. Bang Roy dari Pitara, tahu dari mana rumah saya? Dari Bang Jono, tukang roti. Kemarin dia dengar Umi ceramah, katanya Umi mau cari jodoh. Ya saya langsung kemari. Kebetulan saya masih sendiri, Umi. Boleh dong. Apaan? Boleh dong nikah sama saya? Baru kenal udah mau nikah. Alay, udah sama aja. Kan kita belum kenal. Ya, soalnya Siapa di situ, orang mana. Jadi kayaknya kita ya belum siap pada seperti itu, Mas. Ya, saya udah belum punya istri, saya kan sendiri. Ya bukan masalah sendiri, tapi kan katanya tak kenal takkan sayang. Iya, tapi saya juragan jengkol. Ya saya nggak masalah juragan ya. Jadi saya nggak perlu deh masalah juragan, yang penting kita kenalan dulu. Siapa mereka, di mana rumahnya? Rumah saya Kampung Pitara. Ya kita belum tahu. Saya juragan jengkol, orang udah kenal. Ya juragan keturunannya jengkol. Siapa, kita kan belum tahu. Jadi saya ditolak nih. Iyalah. Oh gitu kan. Saya mau nikah langsung ini, saya udah bawa duit ini, Mi. Saya juragan jengkol. Maaf, saya bukan nggak mau terima, bukan masalah duit. Jadi memang saya nggak siap nikah sama Bapak. Jadi Bapak cari aja orang yang lain, siapapun. Pada saat ini saya tiada menerima. Jadi Bapak nggak mengharapkan saya. Sekian dari saya, gitu aja ya Pak. Mohon maaf. Saya orang kaya loh, Mi. Jangan takut, saya bawa duit banyak loh, Mi. Saya orang kaya loh, Mi. Ya Allah, ya Robi, baru nemuin orang yang kayak gitu. Amit-amit ya Bang Baik. Jangan datang-datang lagi. Dia yang kesini mana begitu, Pak? Yang mana ya rumah Ustazah ya? Rumahnya ini kayaknya nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kayaknya nggak ada belnya rumahnya nih. Sepi kayaknya, nggak ada yang nyautin. Waalaikumsalam. Nyari siapa ya? Saya Habib Jai. Oh Habib, kirain saya tukang obat. Habib mau nyari siapa? Dek, ada Ustazah? Ada Bib, ibu saya di dalam. Ntar saya panggil dulu ya. Bu, ada tamu. Katanya sih Habib, tapi mukanya mirip tukang obat. Ada-ada aja ya. Siapa ya? Ayo silakan duduk. Habib, ada apa ya datang ke sini? Ana dapat info katanya Ustazah mencari jodoh. Dapat info dari siapa saya mau cari jodoh? Saya dapat info dari teman saya Jono. Aduh, Jono lagi, Jono lagi. Maaf ya Bi, kalau soal jodoh itu adanya di hati aku kan. Terus juga datang dari Allah. Astagfirullahaladzim, ternyata tidak jodoh aneh sama Umi. Ya udah Ustazah, Ana mau pamit dulu, mau jual obat lagi. Astagfirullahaladzim, sejono Ustazah di pasaran lagi, pasaran lagi. Ustazah lagi apa Ustazah? Nah, si Jono nih, sini lu Jan. Ada apa Ustazah? Lu kenal sama Seraima tukang obat enggak? Gak kenal banget Ustazah. Si Roy sama si Habib tukang obat mah. Emang ada apa sama dia? Itu dua orang mau ngelamar saya. Buset, mau ngelamar Ustazah. Jangan mau Ustazah. Dua-duanya tuh bocah gila semua itu. Udah nerangin Bang Roy mah. Ah, mafia, jangan mau, udah. Apalagi tuh si Habib mah. Hah? Orang Kismin. Udah, jangan mau, pokoknya jangan mau. Udah ya, Ustazah, sama pulang dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Untung gua agak terima ke orang dua-duanya. Bang Haji, ini si Ahmad gini aja kemana? Udah malam belum juga pulang. Gua denger mah berangkat ke rumah guru ya di pesantren Sawangan. Assalamualaikum, Bu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dari mana Ahmad? Gini hari baru pulang. Habis dari Sawangan. Dari mana, Mad? Habis dari guru ngaji Ahmad. Habis curhat sama guru ngaji. Kayaknya cocok nih. Cocok apaan, Mad? Bentar ya, Bu. Saya keluar dulu. Ya, masuk, Ustaz. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Silakan duduk, Pak Ustadz. Bu, kenalin, ini guru ngaji Ahmad, namanya Pak Ustadz Beli dari pesantren Sawangan Depok. Pantesan gini hari baru pulang, udah gelap. Kalau gitu mau ke pesantren Sawangan Depok. Ini ibu lagi ngomong dari tadi sama Bang Haji. Nah, ini gelap amat ya rasanya, Man. Pak Ustadz, maaf, itu kacamatanya buka dulu. Masya Allah, Man. Ini gua ngimpi apa kagak, Madi? Kagak, Pak Ustadz. Pak Ustadz masih sadar. Kagak, Mad. Di depan gua ada bidadari cantik banget. Lah, itu mah ibu saya. Masya Allah, Pak Ustadz. Saya dibilang bidadari. Beda banget Pak Ustadz sama yang lain ya. Nah kan, Bu, cocok nih sama Pak Ustadz. Pak Ustadz udah lama nih jadi duda. Mau nggak Ibu sama Pak Ustadz? Memangnya Pak Ustadz mau sama saya? Saya kan janda punya anak 3. Begini Ustazah, saya kan udah lama menduda. Saya punya keinginan untuk berumah tangga. Saya dengar-dengar Ibu Ustazah kata lagi mencari jodoh. Saya juga sebagai duda ini siap. Bang Haji setuju nggak kalau saya mau sama Pak Ustadz? Kalau Ahmad memang dia yang bawa, udah pasti setuju. Abang mah setuju aja, yang penting lu bahagia hidupnya. Alhamdulillah ya Allah, nggak sia-sia bawa Pak Ustadz ke sini. Akhirnya ibu mau. Amin ya Allah. Alhamdulillah Ahmad ya, kalau memang semuanya udah pada setuju, Bang Haji, Ahmad, apalagi Ustazah, saya juga siap namanya untuk berumah tangga sama Ustazah. Kapan ini rencana kita pernikahan? Ya kalau memang itu Pak Ustadz ya saya terima, saya ucapkan kedua belah tangan, itu aja. Cuman saya sebelumnya bicara ikan sepat, ikan gabus, belinya di kota Mekah. Lebih cepat lebih bagus. Ya kapan kita mau nikah? Ikan kerukut, ikan beruang dari Peluit. Siapa takut? Saya banyak uang, banyak duit. Oke.